Дала Къуръан чохь боху, хьайн пайхамар Ӏуьйренашца а, суьйренашца а, Деле кхайкхарца а, Делан дуьхьа лууш болчу нахаца хьайн дегӀ сацаде ахьа. Хьаьжас аьлла-кх, Дала къинхетам бойла цунна, бохурш баха бита ахь Мовсар, дийцурш дийца бита ахь Мовсар, хьайн Делан а пайхамар хьахаве ахь Мовсар, хьайн гӀийлош виц ма ве ахь Мовсар аьлла. Декъала хилларш бийцалаш, декъало йогӀур ю шуьга, дакъазбевлларш ма бийцалаш, бийцахь дакъазло йогӀур ю шуьга. Дауд-пайхамар, Делан салам хилла цунна, хьай Дауд, элира Дала, шех дӀабирзина болуш болу нах шена тӀеберза, шена мел лаьа царна хиъча, ша везар марзонах шовкъанаш а яьккхина, цхьана сахьт чохь хуттургашкара дегӀан меженаш къеста а къесташ, охьа а легаш, белла дӀабовр бара хьуна уьш, элира. И шех букъ тоьхна шена иштта безаш хилча, шена тӀебирзина шена муха беза аьлла хета хьуна, элира Дала. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо аьлла-кх, и Делан халкъ къа даш ца хиллехьара, и къа ца даш долу халкъ дӀа а даьккхина, къа даш долу халкъ хуьлур ма дара Дала, оцу халкъо къа дийр долуш, цара гечдар доьхур долуш, Дала царна гечдийр долуш аьлла. 124 000 пайхамар вайтина Дала, царна мухӀар тухуш элча Мухьаммад вайтина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цунна умматах вай а кхоьллина, ялсамани чу боьлхучу нахах 120 мохь хир бу, 40 мохь ша я шен уммат хир ду аьлла цо. Ша дӀа чу валлалц цхьа пайхамар ялсамани чу а вер вац, шен уммат ялсамани чу даллалц цхьа уммат ялсамани чу а дер дац аьлла цо. И ялсаман неӀарш бархӀ ялсамани ю уьш, оцу цхьана неӀар тӀера вукху неӀар тӀе кхаччалц цхьа сиха йоьдуш йолуш йолу говраца, дезачу шарахь хьо херкина вахча, хьо цхьана неӀсагӀар тӀера вукху неӀсагӀар дӀакхочур воцуш, оцу тайпана йоккха ю боху неӀ. Цхьана готтачу неӀарах чу гӀерташ санна, оцу тайпана дукха адам хир ду боху оцу ялсаман неӀар чу гӀерташ. Амма жоьжахати чу боьлхуш болу нах Дала догӀмаш даккхийдийр ду церан боху, оцу цхьана белшаш тӀера вукху белшаш тӀе кхаччалц сиха йоьдуш йолуш говраца, дезачу шарахь херкина вахча, дӀакхочур воцу и жоьжахати хьалаюзарна дуьхьа. Дала вайна цхьа дика болх бан дагадеача, вай динчу санна дӀаяздо, дина девлча, иттуза динчу санна яздо, Раджаб баттахь 70 динчу санна яздо, хӀокху баттахь 700 динчу санна яздо, мархи баттахь эггара кӀезга эзарза динчу санна яздо. Дела а вай декъала дан гӀерташ ву, вай дакъаза дан гӀерташ вац. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вай уммат доьхуш дуьнен чуьра дӀавахана, цо аьлла-кх: «Валар, везан Дела, суна тӀехь дазде ахь, сан умматана тӀехь дайде ахь». Цундела дуьнен чохь Дела хьахаварца, Дела верзарца хилла волуш волу стага, даьттан юкъера озош болу чо санна, кхин хала хир дац боху цунна са далар. Веза хилла волчу Дала вай декъала дойла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна байракх бухьа долуш, вай устазаш, вай эвлаяаш цхьаьна а болуш, ялсамани чу дуьгийла-кх вай Дала.